Ora mi non ti farà spostare. Ja johtisi siellä tytrukku järki. Niin kiiresti saa. 4, 3, 2, 1, start! Number 36, on poistest võitja. Ja number 57 on tüdrukute keskis. Tundub, et on liiga lühikest. Jaa. Kyllä võtame need kiibid ka. Anna. Liigume edasi, kõik liiguvad edasi. Lähme edasi, tuli siia laua peal. Ja esimene tuleb finississe. Võitja number 41. Aeg oli 12.50. Hommikule. Ja number 31. Isabel Sirel. Ummi. Liset Lempinen. Number 54 on Ette Niine. Võistja number 21 ja Laura Maria Toni. Number 23. Kui kogudest kaitsevad siinilest jõukult, kui saab siinilest esimene võitada. Vaata üks väiksem põletust mööda, tule nüüd. Number 47, Jasper Keskpaik. Juurde. Number 22, Robin Mattias Koni. Tulu! Mister, tulu!
siit on lõppu hiljus. Mis sa mahti saad? Ja,
Perekond Nurme talud, kas on õige?